Thank you, Silvia. Most Holy Father, the English-speaking pilgrims and visitors wish to express to you their sentiments of deep respect and esteem, and to assure you of their prayers for your ministry as the successor of Peter. Oh my God! Amu. Amu. Is it gonna be come again or? I don't think so, no. No more, huh? Joven hapai iha be audiénsia Papa. Joven la hatene audiénsia be Papa ne'e la hatene. Ema barak loos ne'ebá, ema barak loos ne'ebá. Joven laba lama ida ne'e. Joven. Athai. Ema barak loos. Mai na tu foto na, foto na. Foto na vídeo. Vídeo. Tuir audiénsia. Ya. Hamutuk ho amu Papa ohin, mas agora oras hotu ona, amu fila fali ba ami-nia apartamentu. Ó ko'alia ba, amá iha Roma. Audiénsia hotu ona. Mas ó ho amá bá hamriik iha ne'ebá ko'alia uitoan kona-ba ida-ne'e sá, ne'e para amá nia vídeo iha Roma ne'e iha bá uitoan ne'ebá. Ne'e ema liu bá mai atrapalla liu. Audiénsia hotu ona ho amu Papa. I kuaze oras ida, ita haree sá komesa misa. Maibé di'ak nia rai, di'ak nia nasaun. Ita língua portugeza. Ita língua portugeza, ita hotu ona. Tama hotu ba ne'ebá. Entaun, ne'ebé agora ami hotu ona, ke Brazil, Brazil ne'e hotu, portugeza ne'e hotu, ita mas kalma, nasaun barak mai to'o ona. Amá kontente ka lae mai Vatikanu? Kontente. Kontente ka Vatikanu ne'e? Ya, amá mak be. Nosa prova mak mai ne'e. Sira mak ne'ebá? Oh, avó sira foto-foto hela ne'ebá. Imi kontente ka lae hasoru Amu Papa? Agradese wa'in. Kontente tebetebes. La espera katak bele iha ne'e. bele tuir audiénsia, maski ema barak, maibé ami konsege duni hodi hasai foto uitoan, maski Amu Papa bele ho kareta halai maka'as, maibé ami bele haree nia oin langsung. Agradese tebes. Agora Amu Papa be fó bensaun hela ba sira ne'ebé disability, sira ne'ebé moras, ne'ebé iha appointment espesiál, special appointment. Entaun, agora ita mós bele fahe malu, foto uitoan. Agradese tebes, ohin ami audiénsia ho Amu Papa, hetan bensaun, agradese tebes. Agora ami iha Saint Peter Square. Ne'e mana ya? Saint Peter Square, Mandulsi. Avó Mena kontente, bele to'o iha Vatikanu. Avó Zeni, ko'alia buat ruma, Avó Zeni. Ami agora audiénsia ho Amu Papa. Agradese tanba bele hetan loron-manas ne'ebé la espera katak bele hasai faru ho liman badak. Hasai faru. Bele hasai faru kan. Ya, ema barak loos, ami foin-sa'e husi audiénsia. Mandulsi bandeira Timor, ya, from Timor-Leste. Ne'e, ema barak hanesan ne'ebá. Loron-manas. Hein fila fali domingu agora, Angelus. Angelus, ya, ya. Ami agora iha Bazílika São Pedro nia oin, hodi hein Amu Papa atu sai mai fó bensaun ba ami, ba ema hotu-hotu iha fatin oan ida-ne'e. Loron-manas demais. Até ami mós metan tan, metan tan. Ha'u mós ne'e kleur metan tan, metan tan. Família sira la koñese ha'u. Uluk ha'u mai simu renu mutin tiha. Agora metan tiha. Hello. Bazílika São Pedro, selebra Timor-Leste nia independénsia. Kota ba Argentina, ne'ebé ha'u agradese barak ba sobrinha, sobriñu, prima, primu sira, be oan na'in-rua, ne'ebé suporta, ami suporta malu, suporta mai fatin ida-ne'e. I agradese mós ba inan-aman sira ne'ebé hanesan hamutuk hodi hetan ha'u to'o ohin loron halo 56 anos. Obrigada barak. Welcome. Toneo. Kareta besik kalan ona. Kristaun ne'e hela, foin mai tuan telo, kristaun la'o nafatin. Kristaun la'o la para. Kristaun. Agora iha ona Vatikanu laran, igreja boot. Ne'e oin atu tama ba laran. To'o 5 dolar hela rai ne'ebá. Kristaun ne'e. Nah, garidu liu, labarik. Labarik garidu demais. La reza tan. La reza ne'e, labarik. La reza. Para lai, para lai.